Rwy wedi bod yma yn ysgol Bryn Sherfel yn Llwyn Hendyn, cwrdd gyda'r staff a disgyblion ac yn clywed wrthyn nhw beth maen nhw wedi bod yn dysgu am berthnasoedd yn ei gwersi addysg cydberthynas a rhywioldeb ac mae'r plant ieuenga wedi bod yn trafod cyfeillgarwch, caredigrwydd ac empathi a perthnasau gyda rhieni a theulu a ffrindiau. Rydyn ni am i bob disgybl yng Nghymru gael mynediad i addysg cydberthynas a rhywioldeb sydd yn addas i'w hoedran. Mae hynny'n bwysig o ran i hawl nhw i berthynasau iach a diogel trwy gydol oes. Ond mae rhaid cefnogi athrawon hefyd i allu darparu hynny, felly rwy'n datgan bod ni'n buddsoddi 100,000 o bunnau i gefnogi ysgolion i ddarparu adnoddau ar gyfer yr elfen bwysig hon o Gwricwlwm Cymru, a bydd y cymorth hyn yn galluogi athrawon i gynyddu i hyder a'i dealltwriaeth o'r maes hwn ac i ddarparu addysg gynhwysol o'r safon ucha. Felly diolch yn fawr iawn.